Bangladesh ni phainai Deepak Chanpuria nung Deborma suyui sini dofani borok rokno Jomatia Riang Poloi Deborma Kaipeng honoi je nung khaklai rogui mokhangnai meya khlaiui je tongmani no joto sini dofani borok rokno sagui mani siwu nung hai je Bangladeshi ni dalali je Bangladeshi no je chubanai nung hai gobang manu tongu Bangladesh ni phainai Chanpuria rok borok hungkhenu joto nu Deborma sui phaibe yui je sini dofani borok rokno bahai ke oroi poroi khlai manai bahai ke nosto khlai manai bahai ke Bangladeshi no logero manai bahai ke Bangladeshi no chuba manai sok nu wa sok lagi tongu ingkhete gobang manu ni rok hai tongu tabok ni rok ni guru Onimesh Deborma bobu temani banggai Jomatiano tariket khai humale bobu Bangladesh ni phainai Chanpuria Deborma sui tak tongu engke bahai ke bu Bangladeshi no chuba manai bahai ke madat khlai manai osok ni rok ni nahor mung ni rok ni je oma khai nahor mung no joto no sibu joto no sagai manu sini dofani borok rok ni rok jesuk phanu jatigoto phag rogui tongmani no naidi ni rok jesuk phanu sak bai sak no kena khlagi tongmani no naidi hai phanu ni rok ni je nahor mung je ni rok ni wa sok mung bokuno dino nangya joto sini dofani borok rok sibu ni rok hai borok rok je borok no oroi poroi khainai je borok no nosto khayani nainai je jatigoto divide khlagi tongmani nainai bo hai borok no joto no sagui manu joto sini dofani borok rok ni sibu ni rok je Chanpuria rok je suphano sakthardi Bangladeshi no chubawani bangai Bangladeshi guspeti rok no logerawani bangai ni rok je suphano kamyab bungmaya ni rok je suphano samungo phanangmaya joto je sini dofani borok rok joto no sagui manu je nung sabu Jomatia rok danga phananggani nayu obo khayani nayu honoi Jomatia rok tabok joratui sini je dofano bahai ke bukaha khlagi tongmanai bahai ke dofa bai dofa hanjak lagi tongmanai usuk no nayu je nijeni Jomatia somas no जों bahai ke bu control khlaiui kaha khlaiui buibai naithok khlagi tongmanai जों bono nayu je nung sagui khanarogu Jomatia rok bebukup senagu honoi Jomatia rok tabok jaratui keno bebukup busenaya na kebai boboya nijeni je obono Jomatia somasno bahai ke kaha khlaiui jing tonglai manai जों bahai ke bu bichar sisar जों kaha khlai tonglai manai bahai ke bu जों sini je Jomatia no unnoti khai manai je sini Tripura dofani borok rok no unnoti khai manai जों no nugui te alka community rok bu te alka title rok bu serengbai langthung joto no जों hai khlai karak khlai tongkhang kelai sini Tripura hano phatar hani phainai Bangladeshi rok जों no satok maya khanai जों no suson khai maya khanai bono nu Jomatia rok ni nahor mung haifano ni rok je Chanpuria rok Bangladeshi ni phainai rok borok hungkhenu bahai ke nosto khlai manai bahai ke bu haya khlagi pe manai bahai ke danga phanang manai bahai ke jatigoto kena khlagi jong manai ni rok khenu bono nu nayu haifano ni rok ni je naimani je suphano kamyab bungui maya ni rok ni je Bangladeshi dalali rok ni rok je suphano dalali khaije ni rok sakthardi ni rok je suphano obodi haifano ni rok mungsa khai maya ni rok je sawu nung 2022 phaiui joto no ni thik khai phainai joto no ni sida khai phainai ni rok hai Bangladeshi obo Chanpuria rok je suphano sakthardi nosto khayani bangui je suphano haya khaibani bangui je suphano ni rok Bangladeshi no logerawani bangui haifano ni rok ni kamyab bungui maya Tripura ha sini ha no jung nu manai Bangladeshi go back Allah ureka val nang nangya hoda Jomatia hoda hane khuluk lai khwa ai nang nangya bo kaja politics ni game khungna ni bagoi nglai khwa ora kheta bo kai salai tong tika Tripura sa hoda rok ni aro joton de bumarian ni sabuli satika olokai politics ni sasinai ta bo kai seng against wanjin against sa command against satika Jomatia hoda rok sible rawa Kejriwal Jomatia hoda abo engkai Jomatia hoda ni planta ko kore aro Jomatia hoda heri sali apano abo plant to Jomatia hoda rok aro sohojogita ritongta mastermind Jomatia hoda বুঝিকারে যে কোনো ষড়যন্ত্র মাস্টারমাইন্ড Jomatia hoda borok CPM ni dalal abo u noret Jomatia ni aing tige phaika বুঝিকারে
mastermind jomaita hoda norot jomaita ni hoda na yang tikai fayo buzi kade hake tahu di bagai jomaita hoda oh thangai press meet ma khai borok alada singkai sungno purna nengga buzi kade mastermind sabok lai tong sung joton sai manu aro jomaita hini mention nalia debbu mariang hini mention na kha bekobia tabuk buzi kade bekobia agi ni amalo thoki ma tabuk te thoki ma ya phai tong ang 2022 kerade jesek panu chal phnang de Jugantor babu jomaita hoda ni chal jesek panu jira bi phasung mane heke phasuk di ti prasar no je siar no simi phasung manai a murkhor no mo hake sade ni sui ri khakai abro murkho siawa sai tong kha abro griang phanung khana debono phanung khana jomaita bai relation tong na kaijak na abon baganu jomaita ka gungan gaita he ngi tong kha buji kade sungno phurna nangya sorojondro phunana nai tong kata buktir rajyawo jomaita ro buji kade jesa kai panu urpa te wi danga phunana ni chai to gui tong ka chakma bai jomaita chakma bai riang bai deburma angkai musui bai koloi oba haikai kaisa sorojondro ni nobar sibrito ni kha jomaita ro nung ang 2022 phai tongo jotono nunui tui press meet khai phunungano ang phai tongo jotono thik khaina ni bagui 2022 naising tongdi